Быйыл Кэбээйи улууһугар үгүс тутуу саҥардылынна. Егор Борисов социальнай эбийиэктэри тутууга уонна чөлүгэр түһэриигэ улахан болҕомтотун уурар. Кэбээйи нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии бэйэ бюджетыттан бу сыалга анаан үп көрөн турар, онон нэһилиэк үгүс эбийиэгэр капитальнай өрөмүөн баран тутуулар ис-тас барааннара саҥардылынна. Туяра Кокарева сюжетын болҕойуҥ. Кэбээйи нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии үбүлээһининэн Дьулуур культурнай-спортивнай комплекс акылаатын, спортивнай саалатын муостатын уларытыыга баараҕай үлэ ортолоон эрэр. Комплекс 2001 сыллаахха үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн үлэҕэ киирбитэ. Ити эрээри аҕыйах сылтан бэттэх дьиэ анныгар уу киирэн, көлүччэ үөскээн, муостата баалкыта сытыйан саахалланар туруктаммыт. Онуоха олохтоох дьаһалта быйыл 1 300 000 сокуобайдаах үбү-харчыны көрөн, бастакы уочарат үлэни саҕалаатылар. Өрөмүөҥҥэ олохтоох чааһынай урбаанньыт Тихон Левин биригээдэтэ үлэлиир. Улаханнык оҥоһуллубатах дьиэ. Хөп, онон буоллаҕына наһаа туох алдьарыйыы барбыт, дэлби түһэн, анныгар дэлби уу бөҕө мустубутун бу уолаттар ус сайыны быһа барытын уутун хачайдаан, бор бөҕө кутан, бөҕүн сыыһын ыраастаан улахан олох күргүөмнээх үлэни көрсө көрүстүлэр дьэ. Үөрэх управлениетын үбүлээһининэн Кустук оҕо саадыгар капитальнай өрөмүөн үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Хос бэдэрээккэ ылсыбыт олохтоох урбаанньыт Андрей Кобяков биригээдэтэ оҕо саадын тас өттүн аныгы материалларынан бүрүйүүгэ, сарайын, түннүктэри уларытыыга хаачыстыбалаахтык үлэлээн, коллектив махталын ылыаҕын ылла. Нэһилиэк иһигэр кыстыгы көрсө тыа хаһаайыстыбатын тэриллиилээх хаһаайыстыбалара саҥа хотоннору тутууга сыралаһаллар. Кэнчээри бааһынай хаһаайыстыба сүрэх учаастагар 25 миэстэлээх сибиинньэ хотонун тутан түмүктээн эрэр. Бу кыргы курдук муосталыы иһиллэбит. Уонна үрдүн буора, данын буора барыта бүтэн. Оттон билим муостата бүттэ да аана түннүгэрэ хаалар. Уонна хивиньэ уйатын оҥорукпут. Онон оттон бүтэр быһыла. Ото быйыл кыстата кэлэрэр булахыт. Ээ, то бүттүбүт да сибинньэлэрбин манна көһөрүөм этэ. Маны тэҥэ Сардаҥа бааһынай хаһаайыстыба сүрбэ миэстэлээх панельнай каркаснай, Кэбээйи кооператив 100 миэстэлээх арочнай хотоннору үлэҕэ киллэрэргэ былаанныыллар. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.